Incwadi ka-Isaya isahluko 2 iyafundeka. Ilizwi awalibonayo u-Isaya unyana ka-Amozi ngokusingisele kuYuda neYerusalem. Ke kaloku kuya kuthi ekupheleni kwemihla intaba yendlu kaYehova ivelele ezincotsheni zazo iindaba, izongamele iinduli, zibe ngumsinga ukuya kuyo zonke iintlanga. Kuya kuhamba izizwe ezininzi zithi, "Yizani siye entabeni kaYehova, endlwini kaThixo kaYakobi, asiyalele iindlela zakhe, sihambe ngomendo wakhe, kuba kuya kuphuma umyalelo eZiyoni nelizwi likaYehova eYerusalem. Uya kugweba phakathi kweentlanga, ohlwaye izizwe ezininzi, ziwakhande amakrele azo abe ngamakhuba, nezikhali zazo zibe zizitshetshezi zeediliya. Uhlanga lungaphakamiseli hlanga krele, nezizwe zingaphindi zifune ukulwa. Ndlu kaYakobi, yiza sihambe ekukhanyeni kukaYehova, kuba ubalahlile abantu bakho, ndlu kaYakobi, ngokuba bazele zizinto zasempumalanga, bangamatola njengamaFilisti, babambene ngezandla nabantwana bezinye iintlanga. Ilizwe labo lizele isilivere negolide, abanakuphela ubuncwane babo. Ilizwe labo lizele ngamahashe, azinakuphela iinqwelo zabo zokulwa. Ilizwe labo lizele zizithixo ezingeni, baqubutha kumsebenzi wezandla zabo, kwinto eyenziwe yiminwe yabo. Ophantsi uyagoba, nendoda ephakamileyo ithotyelwa phantsi. Ungabaxoleli ke. Ngena eweni uziselele eluthuleni, ngenxa yokoyika uYehova nangenxa yozuko lobungangamsha bakhe, amehlo aqhwayengileyo esintu othotyo, noqhankqalazo lwamadoda lusibekeke. NguYehova yedwa owaba yingqonde ngaloo mini, kuba uYehova wemikhosi unemini eyongamele zonke izinto ezinekrantshi, ezinoqhankqalazo, nezinto zonke ezizinyusileyo zothotyo ke. Uyongamela imisedari yonke yaseLebanoni emide, ezinyusileyo, nento zonke ezinde, neenduli zonke ezizinyusileyo, neenqaba zonke eziphakamileyo, neendonga zonke ezinqatyisiweyo, neenqanawa zonke zaseTharshishi, nezinto zonke ezibonakala zinqweneleka. Kosibekeka ukuzidla kwabaphantsi, kuthotywe uqhankqalazo lwamadoda aphakamileyo. NguYehova yedwa owaba yingqonde ngaloo mini, izithixo ezingeni zothi shwaka zonke ziphela. Bongena emiqolombeni yamawa nasemingxunyeni yomhlaba ngenxa yokoyika uYehova nangenxa yozuko lobungangamsha bakhe, ekuphakameni kwakhe ukuba angcangcazelise ilizwe. Ngaloo mini umntu uya kuziphosa entukwini naselulalweni lwezithixo zakhe ezingeni zesilivere nezithixo zakhe ezingeni zegolide, abamenzeleyo ukuze baqubuthe kuzo, ukuze angene ezimpanteni zamawa nasemixhorhweni yengxondoro, ngenxa yokoyika uYehova nangenxa yozuko lobungangamsha bakhe, ekuphakameni kwakhe ukuba angcangcazelise ilizwe. Khanimyeke umntu omphefumlo usemathatheni akhe, ngokuba kuthiwa uyintoni na?